Deir Conradh na Gaeilge agus Sinn Féin nach bhfuil bhunús ar bil leis an figiúir atá luite ag Leas-Cheannaire an DUP, maidir le caiteachas ar an Gaeilge sa Tuaisceart le cúig bliana. I ráiteas dúirt Nigel Dodds gur caithfidh 171 milliún punt go airgid poiblí ar an teanga ins na 600 idir 2015 agus 2016. Tá sé i ggéilú inniucha min sonarche ar an méid atá a chair chultúr éagsúla sa Tuaisceart. ráiteas inné dúirt Leas-Cheannaire an DUP Nigel Dodds nach raibh éileh Sinn Féin de chormaíocht an Gaeilge sa Tuaisceart ach cúig. Agus dír se gannne inniuú min sonrithe ar an méidetá a chathú ar éonúlachtaí cultúrtha éagsúlas na 600. Dúirte ghfuil simena olmhóra airgid a gathú ar an Gaeilge, 101 milliún puntaí de airgid poiblí ar fád a caitheadh ar a teangaí in sin le 5 bliana anuas a dúirte. I measc an caiteachais seo dúirt Nigel Dodds gur caitheadh 8 milliún puntaí ar scoiltatha lán-Ghaeilge agus beagnach 1 milliún ar Costais Caipitil den na scoiltatha seo. 5 milliún puntaí a caitheadh ar an chiiste Réaltarach de Gaeilge agus caitheadh beagnach 2 milliún puntaí ar Deontais Pobail de Hanscadal Gaeilge a dúirte. Well, it's ráméis omlán atá gceist in áir. Tá siad a caint faoi airgid atá siad chur chuig scoileanna lán-Ghaeilge sa Tuaisceart. Cos nóid na scoileanna sin airgid dá méach siad lán béarla ar Aighneas, agus tá siad a caint faoi rudaí atá á éileamh ag daoine atá ag íoch cáin sa Tuaisceart. Tá cuid is mód an airgid lúte le chusaí idir so bheith an airgid sin le caithfidh ar Aighneas mar is gá na páistí atá gceist éilúnt. So ní ghlacamid leis gur airgid faoi le éiad an Gaeilge sin agus airgid de éilúnt fáistí atá gceist. Las muid sin arís tá si trééis roinntá figurí caithfidh isteach atá bhfuil an targad teach stíoch ó Westminster agus mas ruí nach raibh an targad chur fáil den bheith sean ar Aighneas. Tá Conradh na Gaeilge le pápara áilte go luath in inheannar chuirsíos ar an chostas a bhainú le heacht Gaeilge ó thuaidh. Measan an Conradh gur níos lúna 5 milliún puntaí a bheith a gceist. Is chur mó airgid a bheith an seo a deir acadóir Gaeilge a bháin. Ní bheith rathair an Gaeilge a Tuaisceart éireann ná ar Ileán na héireann fréichéile go dagan lá go méid díolteoirí agus aontachtithe compórteach a labhairt na Gaeilge agus go dtí siad nachúil siad a chur chlár polaitiúil go chud Sinn Féin an cín. Agus mar sin bearlam sa Nuacht teanga a chuireach le difriúil cuideach na daoine sin i léana Gaeilge ach bailí fiúntacha thuairach cúnagóib an Gaeilge halamhú. Padam go hín Nuacht TG4.